Ключи от нового автомобиля вручили руководству медресе для незрячих «Ар-Рахим» в Назрани. Такой подарок им сделал депутат Госдумы Алихан Харсиев. До сих пор ученикам медресе было накладно ездить на различные соревнования, приходилось тратиться на поездки. Теперь всё это в прошлом. Вручение состоялось накануне вечером. В нём приняли участие представители Совета тейпов и Управления по делам религии. Цар иштта кхайкарал даьдар вай депутат волча Харсиев Алиханга, иштта гӀо эшаш кхайкабараш, кхайкаш, цар шоашта эшаш дола хӀама белгалдаьккхадар, ер эшаш да аьнна. ТӀаккха цу юкъера Алихана шийна дега, ший дега къоабалдеш дар, ана дика пайда хургболаш дола хӀама, пайда хургболаш дола хӀама, ара аьнна, иштта машен. Ер тхона эшаш, аьлча, массанахьа хьакхувла деза тха, тхай гӀулакха дӀа-хьа даха, тхай гӀулакха лелае, дӀа-хьа дохе, иштта цхьа хала заг йоацаш, иштта машен тхона хулар доккха совгӀат хургдар тхона аьнна, иштта кхайкабар ераш, тӀаккха Алихана машен вӀаштӀехьаяьккха тахан, иштта вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхийтта Совет тейпа нах ба, боккхий нах ба. БархӀ ялсмале наӀараш дийна хьаийла, дӀатӀаоттаве, хьона из я хьахар аьнна оттаге, иштта Дала беза лаьрхӀа, Дала иззал дийна беза нах ба ераш дийна. ТӀаккха дийна хьабе, йимур совгӀат дар. Иззал дийна хӀанз ер гӀаш лела боацаш, дӀабахар атта долаш дийна. ЦӀена ялсмале я-кх из хӀанз Алихан, хӀанз Харсиев Алихан. Далла хоастам бе беза Алихан, бе беза саг да-кх из. Дала шийна чам бенна, агӀан ший совгӀат де, Дала ший аьттув баккхара. Сами же учащиеся медресе были приятно удивлены и рады такому подарку. Они поблагодарили депутата за оказанное им внимание. Дала АллахӀа ший къоабал сагӀа долда цунна. Цо леладечох Дала беркат долда дена. Дала мукъалахь машен боча хургья, тха низ кхоачаш боараме, иштта болх дӀахьо ба оаха дена.